Yn y fideo diwetha na, mi o'n i ryw hanner milltir Forgoten. Ond erbyn hyn, dwi ar lan afon Llyfni sydd yn llifo o'r chwith i'r dde yn fan hyn. Ac yn is I lawr yn fancw, mae yna bont dros yr afon. A hefyd mae plas Dorothea ochr draw i'r coed. A be dwi am wneud nesa di danos llun I chi. Llun gafodd ei dynnu o lle dwi'n sefyll mwy neu lai. O gwmpas y flwyddyn 1891. Llun o'r gwaith yn cael ei wneud I osod gwely newydd I afon Llyfni fel rhan o'r cynllun I sychu Llyn Nantlle isa. Nesa be dwi am wneud ydy mynd dros y boncan yma os gallai I ddanos I chi lle oedd yr afon cyn iddi hi gael ei symud. Dyma hen wely afon Llyfni cyn iddi hi gael ei symud. Ac os ai ymlaen, dwi'n meddwl na I ddod ar draws yr hen bont lle oedd yr afon yn llifo o dan I hi. Mae hi mewn cyflwr go dda o feddwl bod yr afon wedi symud ers tua 130 o flynyddoedd. Mi oedd yna ffordd yn mynd ar hyd y bont Forgoten.
ond dod I ben nath y ffordd yna oherwydd gwaith yn twll chwaral Cornwall. Mi wna I ddangos hynny wedyn. Dwi am gerdded i'r dde o'r bont rwan I ddangos I chi lle mae'r ffordd yn dod I ben. Ffos wrth ymyl yr afon oedd yn mynd y ffordd yma, dwi'n meddwl. Mae'r pen draw na wedi ei gau am ryw reswm. Dyma ni, dwi ar y ffordd rwan. Y ffordd oedd yn mynd ar hyd y bont. Ac yn fan hyn mae hi'n dod I ben. Oherwydd twll chwaral Cornwall neu enw arall ydy South Dorothea. Felly mi oedd y ffordd yma'n bodoli cyn y twll chwaral yma mae'n rhaid. Dwi wedi dod I sefyll ar y doman yma ac o fan hyn dwi'n gallu gweld yr hen bont yn fan cw. Ac yn fan hyn oedd yr afon yn llifo ers talwm. Ond erbyn hyn mae hi yn llifo lle mae'r eithin yn fan cw ac ochr draw i'r coed. Ac yn y pellter, da chi'n gallu gweld plas Dorothea neu tŷ Dorothea.